Ma'am, naimbag nga oras mo, mapadayawan ti JCQ News Online, makiya sarsarita kada kayo. Ma'am, adang amin datoy pagdidinamagan iti biyang ti social media iti karita gundaway nga nairugi idi tawen 2019 ngem aging gana karita gundaway ma'am ket haan pay nga nalpas karita ma'am ket proyekto iti biyang ti DPWH Region 1. So as agda mga mayor ma'am, anang aminin ma'am, iti status dito nga proyekto, iti mismo nga lugar yo ma'am. Umuna ti amin, sir, ket Yes po. ilawlawag ko aya Mm-mm. nga deti nga proyekto ket haan nga proyekto iti municipal government ti Mm-mm. Dingras. Mm-mm. Deti nga proyekto ket agapu iti DPWH. Yes po. DPWH. Mm-mm. So detoy na napondoan ni Suna iti ti pondo na nagapu iti DPWH Region 1. Mm-mm. So as of now nga mina po ti istorya na deta ket di dati nga mayor tayo, Mayor Joffrey Sagid ket Mm-mm. division na idi ket to connect all barangays aya iti municipality ti Dingras Yes tangamin po. napalikaw-kawan kami iti Karayan. Mm-mm. So mesa nga in request na nga rangtay na request na detoy apo nga rangtay. Mm-mm. So anyway napondoan isunay ti DPWH Region 1. So idi 2019. Yes So po. 2022 apo ket nag-pandemic, Mm-mm. diba? Nag-pandemic. Mm-mm. So naabutan iso na ti pandemic. So detoy pondo na ngamin nausar para maka tatno mausar nga pag digiti pandemic responses iti gobyerno. Yes ma'am. So after J pandemic apo ininot damot kit di nga ikan ti partial funding. So partial funding ti tinawon-tawon nga ikanda. So 20 Tapno lang umusad yes, proyekto po. actually adamot agkut ko timot isuna ada funding na Mm-mm. pero hihaan nga kasi ka Oo. so but anyway kas ti kaaduan nga rod kayat mimot talaga nga malpas deti nga rang tayon ket tuloy-tuloy met lata ti panag-follow up mi ti Mm-mm. munisipyo, LGU, and of course tultulungan na kami pangini Apo Bokal Mm-mm. nga follow up para kadetoy funding na kadeti nga rang tay tapno kumameten nga malpasen Malpas. kasi amutay met nga dakkel nga progreso ti maited Mm-mm. night ili nga Dingras, and of course dakkel nga namay para Mm-mm. kadigiti bumarangay nga maserbisyoan na barangay Barong, barangay Lanas, Elizabeth, Ver, Mm-mm. ket DJ Apo. So kada kayo karitang gundaway ma'am kas agda mga mayor tutukan tayo ma'am tapno di kas kat ad-adda nga napintas iti pagdalyasatan dagitay dumaya paset nga barangay iti Dingras ma'am. Yes, Apo, ububraan mi amin nga kabalan mi, tayo follow up mi nga talaga detoy. Mumi ti rigat nga, ti mangliklikaw. Mm-mm. Actually, nung mapapanak kat agliklikaw, Yes, manglikaw ma'am. kami pelang Marcos. Mm-mm. So dakkel nga namay to, numalpas deti nga rangtay Apo, dakkel nga namay kadigiti maserbisyoan na nga barangay. Okay. Ma'am, lastly, apelata yung ma'am karagitay mahilig nga i-post iti biyang ti social media nga handa amwen nga umuna iti istorya dagitay nga proyekto nga ada iti lugar tayo ma'am. DJ Apo, please be mindful nga rod Apo kadigiti ipopost tayo tisto nga istorya nakit detoy imbagak. So but anyway, DJ nga rod rest assured Apo nga bubraan tayo ti amin nga kabailan tayo tapno malpasen deti nga rangtay.